Haut hate mer déi offiziell Presentatioun vum 56. Autofestival, deen tëscht dem 25. Januar an dem 3. Februar a ronn 80 Concessioune wäert stattfannen. Zu deem Thema begréisse mer de Philippe Miersch. De Philippe Miersch ass President vun der Fedamo an e vertrëtt och d'Mechanik am Comité vun der Fédération des Artisans. Här Miersch, ech mengen den Autofestival ass säit 50 Joer eng fest Gréisst am ekonomesche Kalenner vu Lëtzebuerg. An et huet e Gefill, datt dat souwuel kriseresistent ass, awer och resistent ass géint all déi politesch Diskussiounen, déi een am Moment huet ëm d'Mobilitéit, ëm den Auto. Wéi erkläert Der Iech déi positiv Positionnement vum Autofestival? Ma ech denken, mir mierken, datt den, duerch déi laang Zäit, wou den Autofestival schonn organiséiert gëtt, et ass ëmmer erëm e Fest vum Automobil. Mir wëssen, datt de Lëtzebuerger an all déi Leit, déi am Land wunnen, ëmmer nach frou si mat hiren Autoen. Den Auto gëtt all Dag benotzt, fir sech ze deplacéieren. Mir hunn e gewëssene Pouvoir d'achat zu Lëtzebuerg. Mir hunn en attraktive Réseau vu Concessionnairen. De Festival ass e feste Standpunkt an eiser, eisem Jores, Joresaktivitéit an do dréien einfach immens vill Leit duerch d'Showroomen an do ginn immens vill Autoe verkaf. An ech denken, datt dat, wéi erklären ech mer dat? Ech, wéi gesot, et ass einfach, et ass d'Léift zum Auto, et ass den Interesse an nei Technologien. De Lëtzebuerger ass gewinnt ëmmer mat rezenten Autoen ze fueren, mat ëmmer mat der neitster Technik. Ech denken, dass dat ee vun den Haaptgrënn ass, firwat den Autofestival ëmmer nach gutt fonctionnéiert. Wahrscheinlech gëtt en och gutt organiséiert, wäert och hëllefen. Gëtt jo gesot, dass et gutt Konditioune ginn iwwer d'ganzt Joer, mee ass et effektiv esou, dass et awer sech nach rentéiert fir genau während dem Festival ze kafen? Kloer, iwwer d'Joer ginn et phaseweis ganz gutt Konditioune fir beim Autokaf. Wat um Autosfestival awer spezifesch ass, dat ass, datt net nëmmen d'Concessionnairë wierklech preparéiert si fir vill Leit z'empfänken, et si vill méi Autoen do fir ze probéieren, et sinn extra Modeller ausgestallt. An dann donieft ass et, den Autosfestival huet och Succès, well en ebe ganz, d'ganz Lëtzebuerger Ekonomie, déi e bësse mat vun no a wäit mat Autoen ze dinn huet, ass, ass oppen, ass eben och mat Konditiounen. Ech denken un Assurancen, ech denken un Bankinstituten natierlech, déi extra Deeg op hunn, aner Ouvertureszäiten hunn, fir ebe just de Clienten ze erméigleche fir un en Auto ze kommen iwwer de Kredit. An dat ass dat, wat nieft de gudde Remisen an de Reprisen an esou weider de Succès vum Festival ausmécht. Och wann elo d'Zuele vun Immatrikulatioune kuckt, ech mengen do war och dëst lescht Joer en neite Rekord mat 55.000 zougeloossenen Neiween, e Plus vu 4 Prozent. Och do schéngt den Trend wierklech, onofhängeg vum Autossalon, ongebrach ze sinn, datt déi individuell Mobilitéit am wäiteste Sënn awer nach ëmmer zu Lëtzebuerg e wichtege Facteur ass. Jo, also mir hunn an eiser Pressekonferenz gesot, datt den déi 55.008 Autoen fir eis e Plebiscite ass vun der individueller Mobilitéit. Dat soll elo keen trëppelen. Dass, a priori ass dat einfach esou, dass eben zu Lëtzebuerg ganz vill Autoe kaf ginn, well se eben och gebraucht ginn. Se gi jo net kaf einfach fir kaf ze ginn. 50.000 Autoen ugemellt ass en, ass e Rekordjoer. Mir wëssen, dass d'Populatioun zu Lëtzebuerg all Joers wiisst. Mir wëssen, dass mer all Joers nei Aarbechtsplaze schafen. D'Frontalieren huelen all Joers zou. An dann eben nach eng Kéier, wéi mer scho gesot hunn, déi ganz De ganzen technologeschen Aspekt vun den Autoen, ëmmer méi propper Autoen, méi ekologesch Autoen, mécht, dass den, dass d'Leit ëmmer nach um Ball si fir, fir Autoen ze kafen. An dann däerfe mer net vergiessen, dass den, de Volet vun den Autoen, déi enger Firma gehéieren oder engem Bankinstitut, dass déi Zuelen un Autoen huelen zou. Dat heescht, dat ass e ganz dynamesche Marché, dee wichteg ass, fir deen an der Zukunft och ze behalen. D'Stéchwuert ass gefall vun der ekologescher Mobilitéit. D'Zuel vun den elektrifizéierten Autoen huet sech verduebelt, bleift zwar nach op engem relativ niddregen Niveau, mee och déi Verbrennungsmotore gi jo am Fong ëmmer méi effizient an domat och méi ekologesch. Dat heescht, déi komplett Gamm, déi mer haut verkafen, ass zukunftssécher fir de Client, deen haut en Auto keeft. Dat heescht, ass éischter par rapport zu sengem Besoin, wou e soll kucken, wéi elo just elektresch oder Verbrennungsmotor. Et ass esou, datt mer jo haut, mir hunn haut iwwer also 8 verschidde Méiglechkeete fir eng Motorisatioun erauszewielen. Dat ass eng Vilfalt, déi et nach ni an der Geschicht vum Automobil ginn ass. Doduerjer ass et elo méi wichteg, datt een, an dat huet een d'Méiglechkeet haut, fir de wierklech den Auto méi no un seng eegen Uspréch unzepassen. Dat heescht, wann ech kuerz Strecke fueren, wann ech wäit Strecke fueren, wann ech, voilà, dat heescht, ech kann elo haut en elektreschen Auto méi oft asetzen, ech hunn en Hybrid, ech hunn e Bensinn, ech hunn en Diesel. Wann ech vill Strecke fueren, ech fuere wäit Strecken, ass den Diesel nach ëmmer déi ideal Solutioun, do gëtt et, geet kee Wee dolaanscht. Et ass och nach. Eng vun deene gënstegsten un der Pompel. Alles dat plus elektresch Autoen, also mécht, dass en, dass de Client haut alles fënnt, wat e brauch um Marché. Wat elo d'Garagebetriber betrëfft, hat Der de Moien op der Pressekonferenz gesot, ee vun de Prioritéite wier d'Informatioun vum Client. Do ass d'Verbrauchnorm huet changéiert, dass dass do vum vum NECD op de WLTP changéiert ginn ass. Do erginn sech puer Informatiounsännerungen, awer och eng eng transparent Berodung, wat d'Motorisatioun betrëfft. Jo, den éischte Punkt, wou mer eis engagéieren, dat ass effektiv, fir dem Client ze erklären, dass ab dem éischte Mäerz 2020 eng nei Norm gëllt, déi de Verbrauch moosst. Déi gëtt benotzt, fir d'Steieren ze rechnen. An dofir ass et wichteg, dass de Client, wann en en Auto keeft, weess, éischtens, wéini kréien ech mäin Auto, kréien ech en är déi Norm a Kraaft trëtt oder kréien ech en dono, dass ech da weess, dass déi Steier eventuell méi deier gëtt. Dat ass also eng wichteg Informatioun. An dann eeben duerch déi Vielfalt vu Motorisatiounen ass et wichteg, dass mer dem Client éischtens informéieren, wat et vun Typpe vu Motorisatioune gëtt a wat hir Virdeeler an Nodeeler sinn. Mir sinn als Fedamo eng eng Federatioun, déi där hire Rôle ass net fir ze soen, du muss Diesel oder elektresch kafen. Mir soen, mir sinn eng, mir hunn eng neutral Approche, wat normal ass. Déi verlaange mer och vun der Politik. Et ass, voilà, all Motorisatioun, esouwuel déi eng wéi déi aner, huet huet hir Virdeeler an Nodeeler. An dat probéiere mer dem Client ze erklären an duerzestellen, och mat Testfahrten an esou weider. De Stellewäert vun de Leasingautoen ass zu Lëtzebuerg ganz, ganz, ganz héich. Bei ville Salariéen ass dat een Deel vum Remuneratiounspackage. Och do ginn et Ännerungen an der nächster Zukunft. Wéi gesitt Der déi Thematik? Jo, dat ass och, wéi gesot, en Relatioun mat der neier Norm WLTP. Et muss ee wëssen, dass duerch déi nei Norm am Fong d'Verbrauchswäerter um Pabeier méi héich sinn an doduercher gëtt d'Steier och méi deier. Wat elo ass, dat ass, dass duerch déi Applikatioun vun der neier Norm den d'Firmenautoen an eng an eng an déi iewescht Kategorie CO2 vill falen, en moyenne den de Gros vun den Autoe wäert an déi Kategorie falen. An do ass den Avantage nature, dee gerechent gëtt, ass am Fong do an en kënnt do an e Beräich era wou et vläicht keen Avantage méi ass fir den am Package salarial. An dann ass eis Angscht am Fong, dass dann vläicht eng ganz eng ganz Rei vun Employéë soen, majo dee Package salarial interesséiert mech net, ech wëll dee den Auto do eraushuelen, gitt mir den Equivalent am Salaire weider an ech fuere mat deem Auto weider, deen ech elo hunn, oder ech kafe mer dat, wat ech wëll, oder ech fueren, wéi och wat och ëmmer. An da soe mir, do ass natierlech eng grouss Gefor fir eise Secteur, well mer natierlech dann riskéieren, manner Autoen ze verkafen, an soudass mer net der Meenung sinn, dass dat am Sënn ass, fir méi propper oder méi propper Autoen um Marché ze hunn, si mer net sécher, dass dat fërdernd ass, well wann den deejéinegen dann den Auto net wiesselt, dann komme keng méi nei, méi propper Autoen op de Marché. A mir verléiere ganz vill Geschäfter, net nëmmen an der Vente, mee natierlech och am Service. D'Assurancë gi manner verkaf, et cetera, et cetera. Dass mer do wierklech en Appell maachen un d'Politik, fir dat, bon, et ass elo votéiert ginn, mee fir awer ze kucken, ob een do net kann eng, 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 wéi soll ech soen, eppes adaptéieren, dass dat net esou, net esou staarken Impakt kritt. Den Owend hutt Der jo eng Table ronde, d'Fedamo, wou de Minister wäert do sinn. Ech mengen, Dir hat och de Moie gesot, d'Constructeuren hu vill investéiert, komme mat méi enger ekologescher Gamm op de Marché. Déi eenzel Concessionnairë musse ganz vill investéiere fir sech prett ze maache fir d'Elektromobilitéit. Op där aner Säit géif ech mengen, infrastrukturméisseg wier mer awer nach net esou wäit. Dat heescht, bleift do fir d'Politik nach e puer Hausaufgaben ze maachen. Jo, et ass u sech bal paradoxal. Mir haten zu Lëtzebuerg jo relativ fréi mat den, mam Réseau vun de Bornen ugefaangen, huet all Mënsch de Kapp gerëselt an haut sinn der elo bal 400 do vun 800. Mee elo geet elo méi lues weider an d'Constructeuren hunn awer elo duerch den Drock vun den CO2-Wäerter, déi se mussen erofsëtzen, brénge se ëmmer méi elektresch Autoen op de Marché, Plug-in-Hybrid-Autoen op de Marché, déi par définition mussen opgeluede ginn, fir datt se soit méi effizient sinn, Plug-in, respektiv kënne fueren als elektreschen Auto. A wann de Réseau de charge net disponibel ass, dann seet de Client, jo ech ka mer deen Auto net kafen, well wou lueden ech en op? A mir kommen elo wahrscheinlech an den nächsten, dëst Joer, an den nächsten zwee Joer an eng Situatioun, wou effektiv méi Autoen um Marché sinn, déi eben e Réseau de charge brauchen, an de Réseau de charge ass net prett. A mir als Professioneller, als Betriber mussen natierlech och an dee Wee investéieren. An och do siche mer Dialog mat der Politik, well den, dat sinn enorm Investissementen, déi do néideg sinn. An do musse mer kucken, wéi mer do duerch de Bësch kommen, well dat ass e groussen Challenge, dee mer musse goen, dee mer och wäerte goen, well d'Politik dat gären hätt a well d'Constructeuren eis och nëmmen nach där Autoe wäerte liwweren an Zukunft. Mee do ass nach vill ze dinn, jo. D'politescht Objektiv ass jo, datt bis 2030, dat ass schonn an 10 Joer, d'Hallschent vum Fuerpark soll elektresch sinn. Haalt Der dat Objektiv fir realistesch? Ma a priori ass dat reng rechneresch gesinn iwwerhaapt net méiglech. Dat ass den éischte Punkt. Ass et objektiv? Also ech mengen, et soll een ëmmer sech héich Ziler sëtzen, mee mir sinn der Meenung, datt dat elo net, dat ass net quantifiabel, dat ass net realistesch an esou, dat ass dat net, dat ass net en Zil, wat, wat d'Ambitioun elo, eis d'Ambitioune gëtt, fir, fir weiderzeginn, weiderzekommen. Dat ass net realistesch. Par contre ass et ganz probabel, datt mer 2025, jee no Mark, wierklech en Drëttels vun de Venten minimum am reng elektresche Beräich sinn. Dat ass, dat ass kloer, well d'Constructeure mussen hir Moyenne vun den CO2en europawäit ganz streng erofsëtzen. An den, den direkte Wee, fir dat ze maachen, ass iwwert d'Elektromobilitéit. Soen ech Merci fir dat Gespréich an ech wënschen Iech en erfollegräiche Salon. Villmools Merci.